Insung Maicham, August tarik 5. A thupi: Pathian kiang ah thilpiak pathumna. Changtel: Nasepte bung 10 chang 4. Ama chun lau tak in a vak en a, Lalpa, bang a hem? a tia. Ama chun a kiang in, La pauchapnate leh la thilpiakte kha Pathian ma'n het zing dingin a tung tai, a tia. Kochuam ah thil i piakteu hi khenkhat chun mihing kiang ah piak gual ah i ngai sek a, kochuam puitute chung ah lungawilona neite hin piak hoi nop lona i nei nuam sek ui. Pathian in a paisa ngen in ei sânpiak pua. Ahinla, thilpiak zosia hi a no a nêl in hetlo a nei puai. Dawnhutu leh mang, a dongtu leh mangtu chu mihing himaleh, Pathian min ah don leh piak vek ahi ziak in Pathian in a he suak hi. I ngaidan hi chet lo ah kochuam ah thiltung a um zing, a um ziak ah thilpiak pe nuam lo maite hi gingtu piting lo zia ahi. Kua kiang ah pia ka hem ti kihechian le hin, zia gual mai mai chun ei subuai pua'n a. Mihing pia ah kingai ah thilpiak chu Pathian in le a hetpi lo mai thei hi. Kochuam ah thawlawm leh thilpiak khêl lam ah midang kiang ah piak hile a poimaw khop mai hi. Mi genthei leh chagate kiang ah piakte hi Pathian in ei hetpi vek a, Lal Jesu na i sepna ahi ti hiat zing a poimaw tak zet hi. Lal Jesu ngei inle, Zia mi neu pen chung ah la hiu chun ka chung ah hi hi'n lau, ti'n a gen hi.